بسم الله الرحمن الرحيم. Къе заз КцӀара авай жи мусурман стхайрикай са стхади ихьтин са суал гана. Хабар кьазва хьи, мусурмандивай мусурман тушир са касдиз, яни кафирдиз, дуьа авуртӀа жеда, хъсанвилер авуртӀа жеда, тахьайтӀа и кӀвалахар ижаза авачни ийиз? Жаваб ам я хьи, сад лагьайди, мусурманди са кафирдиз ийизвай дуьа чна кьве патахъ пайзава. Сад лагьайди, мусурманди кафирдиз дуьньяви месэлайрал, мирской темайрал ийизвай дуьа, кьвед лагьайди, мусурманди кафирдиз ахиратдин месэлайрал, ахиратдин темайрал ийизвай дуьа. Алимри лугьузва хьи, мусурмандивай кафирдиз дуьньяви темайрал дуьа авуртӀани жеда, хъсанвилер авуртӀани жеда. Далилни Аль-Мумтагьана сурадин муьжуьд лагьай аят гъизва. Аллагьди гьана лугьузва хьи, Аллагьди квез, яни мусурманриз къадагъа ийизвач, запрещать ийизвач. Вуч къадагъа ийизвач? Квехъ галаз диндин патахъай дяве тухун тийизвайбур ва куьн куь яшамиш жезвай чкайрай, яни кӀвалерай, чилерилай, ватандай акъуд тийизвайбур, гьабуруз куьне хъсанвилер ая ва гьабурухъ галаз куьн гьурматлу ва адалатлу жен. Гьакъикъатдани Аллагь адалатлубур пара кӀанзавайди я. Яни и аятда Аллагьди чаз изагьзава хьи, чахъ галаз враждовать тийизвайбуруз чна хъсанвилер авуртӀа жеда лагьана. ГьакӀадни Ибн Аби Шайбади вичин Мусаннафда риваятзавай гьадисда лугьузва хьи, са чувуд къвезва Пайгъамбардин патав, صلى الله عليه وسلم, гьадавай дуьа тӀалабзава, лугьузва хьи, заз дуьа ая. Пайгъамбардини, صلى الله عليه وسلم, гьадаз дуьа ийизва, лугьузва хьи, Аллагьди ви мал артухарай, ви аялар артухарай, ви бедендиз, чандиз сагъвал гурай ва ваз яргъи уьмуьр гурай лагьана дуьа ийизва. ГьакӀадни мици гьадисда гьада риваятзавай, Къатададикай къвезвай, лугьузва хьи, са чувудди вичин деве ацана, Пайгъамбардиз нек гана, Пайгъамбардини, صلى الله عليه وسلم, гьа нек хъвадласула гьа чувудиз дуьа ийизва. Лугьузва хьи, اللهم جمله, я Аллагь, вуна гьам аярра, яни гьа чувуд аярра. Гьа чувуддин лацу чӀарар чӀулав жез лугьузва, аяр жез лугьузва. ГьакӀадни Сагьигь Бухарида къвезвай гьадисда, им известный гьадис я, Пайгъамбарди Къурайшдиз, яни Меккеда авай мушрикриз, вичиз талгай, вичи галаз душманвал авай, гьабуруз беддуа авурла хьи, я Аллагь, вуна гьабурай кьур акъуд лагьана. Са йис абурай кьур акъатзава, ахпа Абу Суфьян къвезва Пайгъамбардин патав, Пайгъамбардивай дуьа тӀалабзава. Пайгъамбардини гьабуруз дуьа ийизва. ГьакӀ хьайила чун гъавурда акьазва хьи, дуьньяви месэлайрал мусурмандивай кафирдиз дуьа авуртӀа жеда, хъсанвилер авуртӀани жеда, са шартӀинив хьи, а кафир чахъ галаз враждоватьзавай кафир тахьурай. Кьвед лагьайди, ахиратдин месэлайрал мусурмандивай кафирдиз дуьа авуртӀа жеда, жедачни, и дуьа чна кьве патахъ пайзава. И дуьа кьве патахъ пайзава. Сад лагьайди, икӀ лугьун чна, имам ан-Нававиди вичин Аль-Азкар ктабда лугьузва хьи, мусурмандивай кафирдиз рагьмет тӀалабун категорически ижаза авач. Анжах гьадаз гьидаят тӀалабун, яни Аллагьдивай гьадаз гьидаят кӀан жен гьа кафирдиз, ва гьадаз дуьньяви месэлайрални дуьаяр ийин проблема авач лугьузва. Яни гьикӀ са мусурманди, гьикӀ са кафир кьентӀа, гьадаз Аллагьди гьам рагьметрай, гьадан гунагьар багъишламишдай, гунагьрилай гъил къахчурай лагьана дуьа ийин категорически запрещённое я. Анжах гьикӀ са кафирдиз Аллагьди гьадаз гьидаят гурай, гьам дуьздихъ эгъуьрай, исламдиз эгъуьрай лагьана дуьа ийин, им ижаза авазва, даже са бязи алимри лугьузва хьи, желательныйни я. Если тем более, яни тем более, если ибур ви дидени буб ятӀа, яни гада я, дидени буб кафирар я, вичин дидедиз, бубадиз дуьа авун кӀанзава хьи, я Аллагь, абуруз гьидаят це лагьана. Или же наоборот, дидени буб я, аялар кафирар я, гьа дидедин бубади вичин аялдиз дуьа ийизва хьи, я Аллагь, зи аялдиз гьидаят це лагьана. ГьакӀ хьайила, чун гъавурда акьуна хьи, и месэлада мусурмандивай са кафирдиз дуьньяви месэлайрал дуьа авуртӀани жеда, хъсанвал авуртӀани жеда, ахиратдин месэлайрал гьидаят тӀалабайтӀа жеда, анжах рагьмет тӀалабайтӀа, ижаза авач, гьарам я и. والحمد لله رب العالمين.